Fakta yang nomor 2 adalah pendengaran supersensitif. Selain penglihatan yang tajam, burung hantu juga memiliki pendengaran yang luar biasa. Telinga burung hantu tidak terlihat dari luar, tetapi mereka memiliki asimetri posisi telinga yang membantu menentukan lokasi mangsa dengan akurasi tinggi, bahkan dalam kegelapan total. Salah satu telinganya lebih tinggi daripada yang lain, memungkinkan burung hantu untuk menangkap suara dari berbagai sudut.